Kay Rala Xanana Gusmão la marka prezensa iha Semináriu Nasionál Tinan 20 Konstituisaun RDTL, tanba nia hanesan povu baibain. Lia hirak ne'e hato'o husi líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hafoin sorumutu ho delegasaun husi nasaun Polándia. Tuir Xanana, nia la iha kompeténsia hodi marka prezensa iha Semináriu Nasionál Tinan 20 Konstituisaun RDTL, ho razaun nia la'ós ema ne'ebé hakerek Konstituisaun no nu'udar povu baibain. Momentu ne'e iha ai-liu mak tun mai sa'e bá, tun mai sa'e bá, ha'u dehan, señór, iha 2000, ha'u sai husi FALINTIL, ha'u dehan ha'u-nia misaun hotu ona, ha'u sai tiha, sai sivíl, iha ne'e sei, iha ne'e sei dehan katak CNRT ne'ebé, ha'u dehan entrega ba doutór sira ne'ebé mai husi liur, doutór sira ne'ebé iha ne'e, maka sira komesa atu buka forma governu, ha'u sai tiha, CNRT disolve ha'u sai, ne'e duni iha Asembleia Konstituinte, ha'u la hatene buat ida, la halo parte buat ida. Ha'u ho veteranu sira, agora iha loos, Prokuradoria, Ministériu Prokuradoria Jerál da Repúblika nia kotuk ne'ebá, ha'u veteranu sira ne'ebá, buka atu haree took veteranu sira, i kusur-metu moris oinsá, ne'ebé ha'u la partisipa liu. La hatene, ne'e duni mak ha'u labele dehan katak ha'u mós bá selebra, lae. Sé de'it mak uluk diskute, aprova Konstituisaun, ema sira mak tenke selebra, la'ós ita hotu. Tanba ita hotu, ha'u nu'udar sidadaun ida, entaun bolu povu tomak ita bá hotu, ne'e ka lae? Ne'e duni ha'u labele ko'alia buat ida kona-ba buat sira-ne'e, tanba iha momentu ne'ebá ha'u iha liur. Ha'u la toma parte buat ida. Iha ke diskute, hakerek Konstituisaun, la iha liur. Depois de aprova tiha dehan, deliberasaun ne'ebé ami hasai, katak UNTL tenke entrega, ONU tenke entrega ona kbiit mai ita, iha 20 de maio de 2002, ha'u sai tiha. Hodi ida-ne'e maka rezolve hotu haree dehan eleisaun, Asembleia Konstituinte, buat sira-ne'e hotu, eleisaun, ida-ne'e haree fali kalendáriu mai kotuk fali, eleisaun, buat sira-ne'e hotu, hodi mosu partidu sira ne'ebé halo parte iha ne'e, mosu iha eleisaun, ne'e ha'u iha liur, ha'u iha liur tiha ona, mas sira diskute buat sira-ne'e hotu, ha'u ne'e iha liur, la hatene buat ida. Ne'e duni ha'u labele bá partisipa iha eventu boot ida, ita ko'alia kona-ba Konstituisaun, tanba momentu ne'e ha'u iha liur nu'udar sidadaun. Hafoin líder nasionál ne'e hasoru malu ho delegasaun husi Polándia, Kay Rala Xanana Gusmão fila fali ba nia rezidénsia. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.